ngaran ka, amay-amay na an. Ay, Rosita! Pasarin nag-abot! Ay, wala kang karapatan! Tanong-tanongan ako! Basta lumabas ka diyan! Lumabas ka diyan, Salve! Ay, undahom! Para naghahapot ko si imo? Grabe man arte mo. Di ko maluwas, ta hali kang Manila. Ay, wala akong pakialam. Talagang galing ako Manila. Pero wala ako salbeng virus. Ha? Wag mo ako salbeng maano-ano diyan, ha? Lumabas ka diyan. May pag-uusapan tayo. Ay, dae. Dae, Rosita. Ay, di ta maulay. Garo kang nakamandas, kuya, ha? Ay, tigilan mo ako, Salve. Sinamantala mo na pumunta ako ng Maynila. Lumiit ang lupa ko. Umalis lang ako, Salve. Tandaan mo yan. Ay, nom! Ano mo yamong paluwasan? Bua ka na, Rosita. Isay mabawas kan daga mong an? Ano? Tinawag mo kong baliw? Wag mo kong tatawaging baliw. Hindi ako baliw, Salve. Tandaan mo yan. Ikaw! Ikaw ang baliw! At ayo man talaga! Garo ka ng bua! Daog mo pa nga ni buang ayan! Kaamay-amay! Sige kang batok! Mayo man kong tigibo sa imo! Anong walang ginagawa? Salve, alam mo yan! Ang sinyal ng lupa ko, yung mohon, andito dati sa gate mo. Ngayon, pag-uwi ko, ando na. Lumiit ang lupa ko, Salve. Ipaliwanag mo, lumiit. Oh, kulapos ka talaga, Rosita. Isay kulapos na magbuhat kang mohon na an? Aber, kaluta daw. Tigil-tigilan mo ako diyan, Salve. Alam mo yan, una't-unat sa Paul, lagi kang may atraso sa akin. Pag magpapatugtog ka ng speaker, ang lakas-lakas. Akala mo ikaw lang yung tao dito. Pati nakaagi, talagang tighahalungkat mo, ano? Grabe talaga ang diferensya mo. Akong ginagalit, Salve. Ay, sasabunutan kita. Nanggigigil na ako sa iyo. Pati si Lucio, inagaw mo! Lucio, nakaabot na na magtas laki? Humali ka na, igdi Rosita, ha? Tab garong grabe na sa imong anak ko yan. Humali ka na, igdi Rosita. Hindi pa ako tapos sa iyo, Salve, ha? Hindi pa ako tapos sa iyo! Grabe talaga. Rapak mo. Mari na, ta ngunyan ta na tapuson, Rosita, urag mo. Hindi ka na nahiya sa akin, Salve. Ang sama mo talaga, ipababarangay kita, Salve. Galing akong Maynila, ginaganito mo ako. Kami hali kang Manila, di ta kakayang pangkulan. Hado sisay ka? Para sambulan ka sa Manila, di ka na nakatarambikol. Hali ka na palan Manila, bungal ka pa garay. Lumayas ka, hindi. Meanwhile. May Shelby! May Shelby po! Mano ka man? Ano ta uyit ka, May Shelby? Ulay ko, malaba po kita. Makalaba daw ko kan porman na eh. Entero kong sinugod-sugod kang may mong Rosita ngan. Dai pagkamalaba ngunyan. No, May Salve. Kaya pala nasabatan ko si May Rosita. Ay, tayo! Kaamay-amay kay may mong Rosita ngan. Dai pa nga gayod to ha, nakaturog haling Manila, uminigdi na. Kagadan lamang kun amay. Dai ka na, May Salve, ma-high blood. Ta baka ikalugna inot magadan ki May Rosita. Ato saro ka man, Timang. Muli ka na. Ta baka marapas ta ka, ha? Ay, dai man, May Salve. Maalat na po lugod ko. Bye-bye. Pag-ulay kang Rositang ni, dai ko siya kayang hampangos barangay. So, urag niya. Sa uuragan ko talaga siya.